Acuiva a chara. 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 Baba bichi baba. Svenyama. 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 Acuiva a chara. Hey, cunas atá. 18 an shot le ma wadra sonis. Hey. Agus is gweilgwrd an sco é. Dbhún mé gweilga dó, cúpla seach nó hain, agus tá sé just go híncog. Nach bhfuil, baby. See she is. See she is. Mahú. Love. Love. Go híncog. Yeah. Nach gweilgwrd ítach é. Conas atá tá mise go híncach mar Tom ag dul go dtí an idal amórach agus ní chosag mé ag pacáil go fóil ach Beidir bacóir do mé sin I dhéanamh tar éis an bhís seo. Seo an céad vlog nó céad bhís litir atá mé ceolalaide. Thusig mé ag déanamh tafda an seachtain caisin nuair a chríochnú mé ag obair. Thusig mé ag obair mar léithóir don tasas hóisreach agus bhí mé ag obair le chalín le mé an papéirdí agus an sin bhí sin an ní ceisna ar agart ní éiscí agus fuair mar sin. So bhí sin go híntach agus bfu mé íochta a gcóir sin agus mar sin thuchaigh mé agus mo chóirde dul ar léon de sira. So táid ag dul go dtí Benidorm, tám ag tnú go mór lei sin bhééis sin go híntach léon de sira bheith gom agus bheith thar lear mar is bralam a bheith ag taistils. Rinne mé cúpla vlogs dit agus chus mé ar an ine. So ar an ine chuig mé go dtí cúnta ceirí mar chas mé iad seasca. Tá sé fannach sa glústán mar ceapan sé ggóilmid chun dul agus ní bheith sé ag teacht. Tá sé ag déanamh cínta go mé sé ag teachlainn go dtí cúnta ceirí nach bhfuil sonas. Yay! A bhfuil mé ag dul go dtí kitty sonas! Yay! Road trip! So tá mé I limnach inis agus támán mé an taistil sin don céadúir agus bhí sé go bhá. So tá mé ag géirí inis agus ag tnú go mór leis an plíostá móra. Agus bhí féiste gwindó, bhí bar a gcuin, bhí gacrad a gcuin, DJ gacrad agus bhí sé go chinntaach má antín agus má col carcha agus gach duine cosúla sin eáil. Tar éis sin cúmid go dtí Ballybunion agus is tráid sin agus cúig mé le ma drifhór agus bhúcail agus nuair bhí me dear an trá cúmid isteach na uamh agus ruí mar sin agus panté sin go mór lom agus bhí muid an sin agus tá chaisleán ag borchanach inacha leis an trá. Agus I gcónaí dúirt miadlumm gurbééis sin an chaisleán na chuiris. Agus fuair mé amach nach bhfuil sé sin omlan fíor ní cheapan. Mar fuair mé leirán beaga agus dúirt sé ar an leirán gurbé an caisleán Ballybunion a bheith sin so ní lis gom. Beidir go raibh sé gin sin breakdom is cumlam really ceapan go raibh sé just ag géirí scéalma a bheith ag gcuin nar bhíimiid ag fásiúas. Tar éis Ballybunion an látaréis sin cúig méid go dtí an abhainn agus is bralam an abhainn mar sin an áit das maiad suas agus bhí sé ag snábhaint an abhainn sin gaci le lá ní raibh mé sé ag snáb. So tá mé ag an abhainn inis agus is bralam mé mar cloc an sin das maiad suas an seo agus bhí sé ag snáb san abhainn gaci le lá agus just is bralam mé. Cur mé mo chusa isteach ach bhí sé rófór domsa bheith ag snáb really. Tá tíordrach ionach ag cirí, tá gacrad glas agus tá sé just go hálainn is bralam a bheith ag siúil timpeall an sin. Tar éis cirí bhfuil mé suas am a chóirde cúpla uair sa seachtain agus cúmid go dtí an trá. Bhí an trá cóthe sin ó mo dhia, bhí muid go léir inar bikinis agus cúmid ag snáb ach nuair a bhí muid ag teachtamach as an farge bhí smuglarón in nach áit agus bhí si nílteach mór, bhí siad like an size seo like oh my yeah bhí siad scanrail really. So freisin I rinne seachtainna bhí barbecue a gom le mo chóirde agus bhí sangria a gcuin agus bhí sé cóblasta oh my yeah yum bhí burger agus gachar a gcuin salad. So freisin cúig mé agus mo chóirde suas go dtí an pointe is iarda mo bhaile ceam go sé an pointe is iarda rénos
agus bhí mar an baile ar fad a eáil agus bhí sé ionach bhí sé ceapan gréir sé le leabhar tar éis níar thug mé an bhí seo agus níl sé dúrcha in éoncur agus just bhí mar an gachar a eáil agus bhí sé just picturesque. Actually, ceapan go bhfuil méid cáthmh do sméide an leat é seo cuimhe. Rimmel, no, Max Factor, Jarag. Yeah, ceapan gur leat é sin agus rinne méid armadé a thuirt arástit, so tá méid cohann é sé tabrón thug mé arástit go luath. Freisin ar rinne seach na bhí siúis a gom agus cin méid go dtí sean teach agus bhí sé an aisteach. Hey cuimhe, so inniu bhí méid déanamh pictures, sais photo shoot bhí a gceist agus cúmid go dtí sean teach agus ní raibh aon duine ina choní an sin le I'd say 5 ó 3 bhliaine agus bhí sé ionach ar fad. Bhí golóirí fáca ann like AD, bhí na curtíní fós suas agus na sailte agus gacrad sa teach agus bhí sé just class. Tá mé tíirseach anis, tíirseach tréachta, but tá mé chun just lá éasca bheith gom inis tréis an lácrú sin. Agus bhí méid cá na AD seo, tá spanna mé na picture an sin. Boop boop. Bhí siad kind of woolly, kind of agus dathúil agus bhí sé ómí bhí sé go hinntaach chainte sin go mórlam is bralam a bheith ag déanamh siút agus bhí an ceann sin difriúil mar fuair mé mar grúg agus mar sméide déanta agus ní minic dhéanam sin ar tá ag déanamh siút. I bhí na seach na freisin thugam mar bruntanas miad le ar brethla agus bhí sin play sa géití. So cúmar go dtí an géití chun máil a eáil ó John B. Keane agus bhí sé cógrambar agus handra sin go mórlam agus thosaigh me Sarah amach go má. So sin an céad vlog nó físlitar atá ag seoladit a chuomheh agus tásúla gom gur bhain tú tatnamhas agus bé méid tanú le do físeán a eáil go luath. Slán!